Kumapazi kama la ofuofu, guza lokhuthula chifungo chodzala ndi ulemerero chinali pokopoko kuzungulira mu chipindachi monga ku nyumba yachifumu. Nako kankomya kathobwa kofululidwa bwino ndi mayi Nebukadinezara pa tsikuli sikanapyonthedwe lotheka, poti loto ndilo lidayimisa mutu wazizwa wa mfumu Nebukadinezara. Mutu wa golide wa fanolo ndiwo udamuzondosa mukuganiza, poti angakhale manja ndi chifuwa zinali zooneka mwa siluva, mimba ndi chiuno chake cha mkuwa, miyendo yake yachitsulo ndinso mapazi ake osakanikirana chitsulo ndi dongo. Ndiye nawo asilikali ofufuma zidali kamba kakusenza zitsulo za thanzi anali alichire pa tsikuli kukonzekera kuchotsa moyo wa anyamata olephera kutambasula lotolo. Mbiri pomwazika mu Babulo inamupeza mnyamata wa Chiyuda Belisezara otchedwa Danieli. Pomwepo anakodola mamulumuzana anzake ndiwo Misaeli, Hananiya ndi Azariya kuti avumbise mapemphero kufunsa tanthauzo la lotolo. Tsono podusa usiku umenewo kuwolokera tsiku linalo, chidamkopera Yehova kuwululira Danieli tanthauzo la lotolo. Mutu wa golide wa fanolo unkayimirira ufumu woyambirira ndi ufumu wa Nebukadinezara wotchedwa Babulo mu nthawiyo. Moti chifuwa ndi manja zooneka mwa siluvazo ndiwo ufumu wa Amedi ndi Aperezi wobwera ukatha ufumu wa Babulo. Chiuno ndi ntchafu zake za mkuwa ndiwo ufumu wa Helene kapena kuti wa Girisi wotsogoleredwa ndi Alexander the Great otchukayi. Miyendo ya chitsulo ya fanolo ndiko kulimba kwa ufumu wa Roman Empire omwe udagonjetsa ufumu wa Helene mu nthawiyo. Ndipo kumapazi ache a fanolo kunali kophatikizana chitsulo ndi dongo. Uwu ndiye ufumu wa Chiroma wachiwiri wosagwirizana, wophatikizana ndale ndi chipembedzo, wodzala ndi chimpwirikiti omwe tili inu ndi ine lero. Kumapeto kwake kunatsika mwala kuchokera kumwamba wosemedwa mopanda manja kuphwasula kufafaniza fanolo. Ndi ufumu wa Mulungu uli nkudza omwe inu ndi ine tikuwulindilira. Podziwa kuti chitsulo ndi dongo kugwirizana nkosatheka, ndicho chimpwirikiti tikuonachi. Owerenga khala maso poti tili kumapazi. Pochita mdede mchinyamatachi, popalana ubwezi ndi utsi, pena tidzakumwa tojejemeretsa ukadaulo wa ubongo, nalo thupi kutetera ndi zilakolako za dziko. Dziwani nthawi tilibe poti tili kumapazi. Kuperepeseka kwa chikondiku, mtima kuchita lapilapi poona osiyana nafe khungu munthu kuyesa pophera makwacha, ndizo zitiuza ife tili kumapazi afano. Nazo nkhondo zosowa ndekhozi, kulandizana kwa mililiku, njala yothetsa mankhaluyi, kuleka kudya zololopera kamba kakutha nyonga kwa lupiyako, tisachedwe nkulozana zala poti adati ndalamayi idzalephera kundininkha wa mumtima mtendere. Musataye nthawi, ndani mwa inu sadziwa kuti mtengo ukayamba masamba ndiye kuti dzinja layandika? Mufunanso mboni wina kodi? Koma ndinena nanu, m'bado uno sudzapitilira kufikira zizindikiro zonse zitachitika ndithu. Koma poyamba kuchitika izi, weramukani, tukulani mitu yanu, poti chiwombolo chanu chayandika. Ukakhala mdima suja udakuta dziko lonse mu chaka cha 1780, nazo nyenyezi kuthothoka kuthambo mu chaka cha 1833, dziwani tili kumapazi. Kusefukira kwa madziku, zipolowe zomanga nthenjezi poyesayesa kupeza mpumulo, koma dziko lakanisitsa kupereka wa mumtima mtendere. Atsogoleri a dziko athodwa, achumana wa alema. Ndi kwa Mulungu kokha komwe mtendere upezeka. Pangani chisankho lero, muloleni Yesu akhale mbuye ndi mpulumutsi wanu, poti nthawi tilibe, tili kumapazi.